Malawi, Malawi, Camera, Camera. Iyayi, kalare bwande. Obwande muli bwanji kumeneko. Ukangodziwa chocho bakuzuza kuti basi bwande akung'alula kumano mwankachibisira. Anyway guys, I mean, I think dzulo tinaponya anthu awiri amene wawo kuti okay, zikutani kumeneko. Hey, ndi I think abwande khangati atonoka abwande mwamvetsetsa kaya komanso inenso I'm just trying to understand him kuti akutiyani komano ndione kuti nkhani iye akamba ya anyamata awiri wawo. Hey. Achimwene, muliko bwanji anzathu mu tsiku la lero? Ife kuno kwano ayi ndithu, zinthu zikusuntha amwene. Pang'ono ndi pang'ono masiku akupita basi. Zikakhala zinazo ndiye tidazerera basi. Mavuto, mavuto. Tinapima nawo ife, tsika, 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 gwedemu kuti wa. Kudandaula tinazindikira kuti sungatipangitse kuti masiku athu m'moyo omwe achuluka achimwene. M'malo mwake basitu tidzingoonda ndi nkhawa. Nthawi zonse kumadziguguda pachifuwa kuti koma ineyo zinganatere, koma zikanatere, ayi zikanayenda chonchi basi. Munthu une monga timachitira mu tsiku la lero, bwanji mundilole kuti ndivulire kachipeya basi zomwe zija zotsogola za Khweze. Mpakana pano Khweze buses zikupitirizabe kukhala basi zodalirika kwambiri achimwene. Ena amabwera kuyipeze kuyenda, kenaka amapita kuyisiyanso. Yakhala ikutumikira kwambiri manyasa kwa nthawi yayitali, ndipo zichitochito zawo nthawi zonse zimakhala zabwino. Imeneyo ndi Khweze buses. Ndamva kuti akuti ndi nzanu uja mmakambirana kwambiri zimene ndinakamba mkalata yanga yapita ija, nkhani yokhudza mkangano pakati pa ndoda zina zake umene wakula tsopano kwambiri ku mpingo wokwapatira tambala. Azibambo kutafunirana kugwirana nkhwiko za ngodya zinayi kuyamba kaye aponya uko, koma tsopano kupindirana malaya. Ndiye paja ndakamba kale kuti iyi nkhondo ikathera kuwaya iyi. Kupanda kuyitenga bwino, anthu akhala kugawanapo zina ziwiri zitatu. Ndikudziwa nthawi zina mukakhalakhala mumadzanena kuti ayi, ayi basi, ndi nthawi yake. Mubanja mmene ana amatha kukangana kwambiri, koma mathero ake amadzigwirizana. Inde zikhoza kukhala zoona, komanso zimatengera nthawi yake imene mkanganowo wabwerera. Ndikakhala pena ndikumaseka. Inalipo nthawi ina yake imene makosana ena ake ankakuliziranso ndewu ku mipingo ina, kuphatikizapo wa mtambomtambo. Nthawi ina yake ndalama zimayenda kumachemerera ndewu nthawi imeneyo ya uchinaona mwankhu ndi anzawo ku mtambomtambo. Kunali gwiragwira, kuonerana mkodi, kusamwirana madzi. Mmene izi zinkachitika kumbali ya anyamata okwapatira tambala ndiye kunali kuvina ndombolo, ndombola, ndombolo. Kunali kusangalala kuti aha, basi kampingo ka mtambomtamboka kakutha basi. Si apa yamba kulumanalumana, ndiye kuti basi pamenepa kakatha kampingo kameneka, ife tokha tikhala amphamvu kwambiri. Koma ifeyo nthawi imene ija tidakambapo kuti zimene zikuchitika ku mtambomtambo mwina zachitika mu nthawi yabwino, amenyanamenyana, kenaka uzituluka azituluka, kenaka otsalawo ayambanso kuzitolera ndi kumaona kuti ayambira pati. Zinachitikadi ngati mmene ndanenera muja. Ona mwankhu anazitaya ndi anzawo ena kupanga zina. Enanso anadomoledwa, anayikidwa pambali. Mwanje wachina kankankalasi konsekwentinyolo Paulo wa ku Kiliti ali kunja akumakupanga zawo ali phee. Amtambomtambo anayambaponso kuzitolera, akufuna kuti aone zikhala bwanji. Kumbali ina yokwapatira tambala, pamene zimadzaoneka ngati ayi zonse zili mchimake, boom! Atambala autsi anachenjerere. Uyu akulankhula izi, winanso akulankhula zina. Wina mpakana kukatenga chibandi cha oyimba, basi umakayimba nawo pamwamba pa mawu ake. Kwa mtundu wanga ndilibe mulandu, pabwalo la milandu. Kungoti chinthu chimodzi chimene ndaphunzira apa chimwene ndi choti kachitidwe ka zinthu kamene kakuchitika m'mipingo yonse kuno ndi kachitidwe kamene katibwezera mbuyo kwa nthawi yayitali. Ndale zakhala zikuyendetsedwa ndi anthu ena amene safuna maganizo atsopano, amakhala ndi chikombole cha mmene zinthu zikuyenera kukhalira. Wina wake akayeserera kupanga zinthu zimene mwina mwake iwowo akuona ngati ndi zachilendo, basitu ndiye kuti zinthu zimusokonekera ameneyo. Mwina mukhoza kumanena kuti ayo bwande, zopanda ntchito zimenezo, alekeni adzimenyana, ubwino wake akumenyana ku mipingo yawoyo. Ayitu adodolido, chilichonse chimene chimachitika ku mipingo kwathu kuno, mapeto ake chimadzakhala ndi zina zotsamwitsa kukayendetsedwe ka zinthu mdziko muno. Anthufe takhala tili ovutika chifukwa cha mikangano ngati imeneyo. M'mipingo anthu akamatafunana, zotsatira zake ndi zoti akalowa m'mipando Timakampu tomwe tija timene tilipo ku mipingo yawo ija timafunanso kuti tizigwiritsa ntchito tomweto kuyendetsa zinthu m'dziko. Anthu andale amakhala ndi timakalabukalabu ngati taulimi choncho, basi akapatsidwa mpata wochita zinthu amakhala akusangalatsana okhaokha akuti makalabu tawo tija, okhaokha amapatsana zochita, okhaokha amaponyerana zakatangale, okhaokha kumachita tsankho, mwayi wa ntchito kumalimbana okhaokha. Kuli timabungwemabungwe ku ndaleku timene tikuononga zinthu kwambiri, timabungwe timene timakhala tikupatsirana mkwiyo, kumangodabwa kuti auje amadana ndi auje, koma nkhani zenizeni zimene adayambana osaoneka kuti adayambana chani. Ayi ndithu, nkhani zake zimakhala kuti ali mabungwe osiyana mu mpingo wawo. Anthu ena ake anazipanga ndithu kuti iwowo ndiye madolo kwambiri, otsata zinthu kwambiri, ndiye amafuna paliponse pakhale anthu awo. Ndi makosana amenewa amene ngakhale nthawi ya zisankho zazipulula m'mipingo mwawo amakhala ndi anthu awo amene akuwafuna, ndiye kuti basi ena onse kumakhala kutchetcha, agwe sangamalimbane ndi kalabu yathu, achepa ana amenewa. Akamaliza kusankhanasankhana ndiye ndi pamene tsopano pamabwera tsankho paja. Achinyamata timawamvera chisoni amwene, amapezeka kuti akuoda muziyangoyango za makalabu opangidwa ndi anthu andale adyerawo. Ndiye izi zimafika mpakana mwayi wa ntchito umene simungakhulupirire kuti malo amene amalemba anthu ambiri ntchito ngati ku polisi, ku usilikali wa nkhondo, kaya ku usilikali wa ndende, kuti anthu alembedwe ntchito, ndiye kuti basitu nkhani umalowereranso komweko. Kodi ali kampwita ameneyu? Lero lino tili ndi achinyamata ambiri amene mapepala ali nawo akhala akuyesera kuti mwina mwake akhoza kukalowa nawo ntchito ya upolisa, koma chifukwa choti anthu ena ake amphamvu kwambiri amene amakhala kuyendetsa zinthu kwathu kuno ali kale ndi anthu awo, ndipo achinyamatawo sali mgulu la anthu amenewo, basitu amangozungulirazungulira ndi mapepala awo kusowa mtengo wogwira. Kwathu kuno achimwene zinthu zikumazondoka chifukwa cha anthu ena andale ofuna iwo okha akhale ndi mphamvu kwambiri. Ku mpingo kwawo kwapatira tambala zinthu zayamba kunyung'unya chifukwa pali anthu ena ake okha amene akufuna kuti akhale pamwamba pa zonse, okha atenge mpando wawo chatsika, okha akhale msungichuma, okha akhale bwanamkubwa wa mzigawo, okha akhale oyang'anira gulu la nkhondo. Panopa ndayamba kumamvera chisoni Mr. Chambiko amene nawonso anangozindikira kuti amenyedwa chibakera kuti phofo ndipo ali kunja kwa lingi, kumadabwanso kuti akuluakulu wandipanda chibakera chakunkhongo ndi ndani? Yapanoyi ndewuyi akumana okhaokha amakani ankalikale okhaokha, koma tsopano ndewu ikuoneka yayambika nthawi yolakwika iyi. Ndiye kuti tizitukuko tonse timaona ngati mwina mwake tikhoza kuchitika mukanthawi katsalaka, basi palibenso kuchitika. Anthu akhala atatanganidwa kumenyana mabindula, kupatsana makofi, tabwante pang'ono-pang'ono. Ndiye kuti apa malonjezano onse aja amene timakhalabe ndi chiyembekezo kuti mwina mwake akhoza kuchitika mu nthawi yakuthaithayi, basi ndiye kuti sachitikanso. Ini ndewu yayambikayi sizitha bwinotu izi. Zikumavuta ano kudziwa kuti kodi ndewu imeneyi uja ali mbali iti, nanga uja ali mbali iti. Ndewu imeneyi mwati Chatsika alibe mbali, mwati nkhondo imeneyi si yayikulu kwambiri kuposa zimene tikuona panozi. Kaya mwene akudziwana amenewa. Maenje akuluakulu amene ali ku msewu wa Machinjiri mu mzinda wa Blantyre, hey! Pano patu mu nyengo ya mvulayi tayamba kuweta nsomba m'maenje a m'misewu amwene, ulimi wa nsomba m'misewu ya ku Machinjiri. Life m'bale wanga, life ndi ntchoncho. Long live Obwande. Malawi, Malawi, Camera, Camera.